actually ini po sa panginat ng satuyang may gusto na Regional Director, si Chief Superintendent Ricardo C. Pertigon, asin ng buong staff kam regional office. Igo po kita ngunyan na Fire Square Road Show. Ang concept po kani kasi national ini, nag-start ini sa national office through Chief Superintendent Juan Chu. Siya ngunyan ang satuyang Deputy Chief for Operations. Sa ngunyan po, iniong activity digdi sa Buseng, in cooperation po ini sa satuyang Presidente ng Bicol University, na si President Debres. Tangani po may share ta sa mga estudyante, lalong-lalo na digdi sa satuyang members kang nursing department. So, ang activity ta po digdi, i-showcase ta po itong rescue sa rapid emergency medical response. Lalong-lalo na po, Sir Henry, ining pag-demonstrate kung paano kita maluwas sa arong na nasusulo or sarong building or structure. So, igwa kita po digdi ang first aid in cooperation mo po sa satuyang DOH. Samantalong ko naman pwedeng pasalamat sa mga pinataong mga pa-training in cooperation with the Bicol University. So sa ganyan po, imbitado ta po ang satuyang Regional Director kang DILG, si Director Escobar, para sa paunlakan po ini ang opening kang satuyang roadshow digdi sa Bicol University.